Dicen que el espacio es un vacío donde el sonido no se puede escuchar. Pero, ¿es realmente cierto? Un enorme agujero negro en el cúmulo de Perseo. La NASA convirtió sus ondas sonoras de baja frecuencia en algo audible para los humanos. ¿El resultado? Este sonido parece el aliento del universo, un eco profundo y misterioso, como si el cosmos nos estuviera observando. ¿El espacio es realmente un lugar silencioso? ¿O habrá más sonidos desconocidos esperando ser descubiertos? Si te ha sido útil, suscríbete y dale like. Me ayuda mucho.